Dobry dzień, witam Was bardzo serdecznie. Ja chcę Wam pokazać takie zadanie internetowe do wykorzystania z Decamana. Prawie na zdalny nauce tery, jak mamy w szkołach. To je tak próbce chcę rzec, że ta robota, jaką teraz Wam pokażę, to je tak łet płetstaw, łet zaciątku do tych, co nie mają jakichś tam umiejętności do robienia jakichś zadań w internecie. Wiemy, że takie zadania bardzo są dzieciom, zwłaszcza tym młodszym dzieciom, co widzą. Dlatego dzisu ja chcę Wam pokazać wykorzystanie aplikacji Learning Apps. To jest bezpłatna aplikacja, dlatego to się wyżny, bo wiadomo, wiele jest takich aplikacji, za jakie trzeba płacić. Tutaj mamy tą leżność, że to jest bezpłatne, ale trzeba so zalogować. Także my tu trzeba, żeby stworzyć aplikację, trzeba so zalogować. Ja akurat już tu mam konto, ono je, jak już jem gada, ono je bezpłatne. I teraz tak, klikamy stwórz aplikację i mamy tu wiele do wyboru zadań. Są pasujące perę, grę pływanie, liczbę łez, wiele je takich. Mamy naprawdę kilkanaście takich zadaniów. Że to jest tak płeciutko do tych, jakim rzekła, dla tych, co jest za bardzo z komputera i ze zdalną nauką sobie nie radzą, to im zaczyna od takich prostych. Takie najprostsze zadanie to jest wysztrachlunka. I teraz mamy, jak klikniemy tutaj, mamy wysztrachlunka, tu mamy takie przykłady. Pierwszy przykład jest taki, drugi może taki i taki. My zrobimy sobie insi, bo to idzie łyka siebści. To robimy. Utwórz nową aplikację. Teraz tak, tu wpisujemy, czym chcemy robić tą aplikację. No, a że się zbliżają czasy głodów, to kul nas tą głodę. Mamy tutaj ja ci polecenie być wyświetlony dla dzieci. No może, że to jest wykresunka, no to możemy napisać analizę pasowny słowa. Możemy sparłanciony z głedama. I teraz mamy tak, mamy taką możliwość, żeby wybrać sobie tapetę. Tapeta to tak próbce, można to wybrać z tapetą, można nie wybrać, no ale dobrze, my może teraz prawie zrobimy tego bez tej tapety. No i tutaj mamy słowa kluczowe, czyli słowa, jakie my chcemy dzieci, prawie dziecem dom szykole w tej wysztrachlunce. No to wpisujemy na przemiar danka. Danka. Możemy tu dodać jakąś wedding, tekst, żeby wskazówka. My chcemy taką bardzo łatwą wykreślunkę, tak wnet dla dzieci z tych młodszych klasów, to jedziemy kolejny element i na przemiar, co tam może być zgoda ma kłygla, możemy so gwiazdora napisać, jeść można, co tam można jeść napisać, no to jakiś lincuch prawie je na dance. Jeść mamy ostatnie słowo, żeby tego za wiele nie było, żeby to tak długo nie dyrowa, to może wpisujemy
No, może Kolanda, niech mdze. To tery, jak mamy to już zrobiony, jedziemy w dół. Tu mamy, cie chcemy, żeby te słowa ja ci dzecem dum siekle, to cie chcemy, żeby one lenobełe w płezomie i pionie, cie tyś zezwolone na przekątną. Tak płyprówce z doświadczeń dla tych młodszych dzecy, to pewne jej wersji ma, żeby nalec te słowa z przekątnej, dla tego nie da tutaj zaznacza, ale jakby kto chce, to baro można to, dla starszych dzecy można to zrobić. Aby uprościć zadanie, można zobaczyć słowa już wyszukane, czyli chcemy, żeby dzece wiedzieli, jakich słowów one muszą siekać. Jak już nalezą te słowa, to one są pojawiane że one są już znalazły, zaznaczone w tym. To kliknijmy tu, gdzie chcemy te słowa zobaczyć. Wskazówków nie mamy, przez co, że my nie wybrali tu wskazówków, to my tu nie będziemy pokazywały. Czy chcemy używać małych liter zamiast wielkich, małych zamiast wielkich? Prawie tu idzie o to, że my wielkich letrów nie mamy napisane, dlatego też tego nie będziemy zaznaczać. Także, tu jest, jak już szkołownik należy w 6 słowa, to możemy napisać coś, taci pochwała, żeby on wiedział, że dobrze to zrobił, no to może napisać belno, albo jakieś brawo, co tam jakby kto chciał. No i teraz na końcu tej prostej ćwiczęci klikniemy złebyć podgląd i zakończę. Jak my to klikniemy, to mamy tak, polecenie. Nalezę pasowne słowa sparłączone z głędami. Klikamy OK i szukamy. Tu mamy tą Kolanda, trzeba od początku do końca i jak już nalezymy te słowo Kolanda, to Juna ma to wyświetli na zielono. I tak ze wsześcima, czy jak gwiezdor, danka, wiemy, że nie mamy tych przekątnych, bo gdyby my zrobili te przekątne, to by można było i w każdą stronę to zrobić. I jeśli mamy kwigla, gdzie nasza kwigla mamy pionowo i że 6 słowa zostały nalezone, tu mamy belno. Jak mamy to zrobione, to możemy zapisać tą aplikację. Zapiszemy aplikację i teraz one są nalezy w ich moje aplikacje. Weźmiemy na moje aplikacje i to jest głęd. I teraz mamy zrobić, żeby można to było wykorzystać przez innych szkolnych, to możemy kliknąć, żeby ta aplikacja była publiczna. Można wybrać obszar. Tu mamy pozostałe języki. Błyka się śtigłe, jak wiadomo, nie ma. Ale już jak w kategorii mamy pozostałe języki, to w kategorii ten nasz Kasiepści są pojawił. To klikamy Kasiepści i tu musimy też zaznaczyć, dla jaki poziom szkolny mogą to zaznaczyć. Czy to jest edukacja wczesnoszkolna, kształcenie podstawowe i to można zaznaczyć i robimy prześlij formularz. I mamy teraz, jakby ktoś chciał, można już przeglądać aplikację. No to my teraz sprawdźmy, czy w tych przeglądaj aplikacje, czyli nawet nie w moich, czyli czy to już jest dla wszystkich szkolnych. Czy może to zobaczyć. Teraz tak, w kategorii
Šukme pozostałe języki, pozostałe języki. Tue šukme kasiepści. Jest ich wiele zrobione, bo mają 6 strun. Nie wiem, czy teraz menalizymy. Zełene dum. No i je nasiu akurat termum wstawiony insiu aplikacja we Sztrachlunku, jak je zrobię tyś zgłędów, ale widzę mum słowów wpisane, a teraz wam pokaza taci podstawa tego, jak to zrobić zciątkły. No dobrze, teraz zrobimy może insium taką tyś bardzo prostą aplikację. To je pasające pyre. Można też wykorzystać inną aplikację. Mnie akurat widzę, co to Learning Apps. Też mamy tu przemiurę, jak to można zrobić. Różne. I zrobi nową aplikację. Tytuł. Tyś zróbmy gładę. I mamy połącie. Łebrysk z pasownym słowem. To jest polecenie dla szkołowników. Teraz mamy tak, że wpisujemy pyra pierwszy. Wpisujemy tekst na przemiar Danka i mamy teraz wybrać. Albo możemy zrobić to w kasiepścim języku, żeby wpisać tekst polski. Możemy tu wpisać, żeby przedolmaczyć, co to jest Danka, to na przemiar wpiszemy, że to jest, wiadomo, choinka. Pyra dregu możemy wpisać, no nie wiem, łepłytk. I teraz możemy na przemiar dodać łebrys. Można to zrobić z Wikipedii, ale z doświadczenia wiem, że tam bardzo malinkłe łedinków jest. Dlatego, żeby tak niecianscy i używam tego żeby skopiować adres łedinka. No to łetmikumy naszego łyja Google i wpisujemy po polsku. Wpisujemy w grafice. My co zrobimy? No na przemiar ten pierwszy. Robimy płekyzie łebrysk. Ctrl+C kopiujemy linka i cofamy się do tego naszego i robimy Ctrl+V. Ten link się tutaj wkleje i robimy łyży łebrysk. I ten łebrysk już tu mamy zrobiony. Tu mamy akurat, że połączę łebrysk z pasownym słowa, a dała jem tu wam tekst, przedolmaczyła na polści ten wyraz, że to jest choinka, no ale jak mamy taci polit, no to nie chcemy tego, zróbmy łebrysk. No i tyś szukmy tej nasi danci. Żeby tu wstawić łebrys, no to tyś wkładamy do Google'a. Mamy tu naszą danka. Prawym przyciskiem myszy robimy płekazie łebrys. Robimy Ctrl+C, kopiujemy. I tu mamy wstawimy w ten link łyży łebrysk. No i mamy tu dwa, no zobaczmy jak to weszło.
Tu można wiele opcji dodać do tej aplikacji, gdzie można połączone, jak już my połączymy te pyry, to one będą jedna na drugą, gdzie quelse, no zróbmy jedna na drugą. Tu wpisujemy, co oni dzieci zobaczą, jak zrobią zadanie, gdzie im są wydy zrobić to zadanie. I zobaczmy, a uzdrzyma, jak to nam weszło. Połączcie łebrysk z pasownym słowa. No i mamy te dwa. Musimy najechać jedno na drugą. Tu mamy taką taśmę. Bardzo wiele dzieci ma iwer z tym, że jak lechłe zrobią, to co tery, że tego nie mogą odczepić. To po próbce trzeba kliknąć na ten plaster taśmę i on się sam odklei. To sprawdzimy też bardzo dobrze. Dzieciom bardzo widzę robienie takich zadań w komputerze, czy jak mamy w szkole może do wykorzystania tablica multimedialne, to one są bardzo chętne. Prawie te młodsi to od razu sorwą do tego, żeby zrobić to zadanie. Starsi też, bo to jest taki potrzebny, żeby zrobić taki przerywk do nauki, żeby ich trochę rozreszać, żeby im ta nauka nie była tak nudna. Tylko bardzo polecam takie zadanie. I też jem bardzo błyszny i dziękuję tym wszystkim szkolnym, co robią taką wielką robotę z tymi materiałami, że te materiały tak po prostu w stromianniku, jak to pierwsi zamknięcy szkołów miały plac, tak po prostu tej bazy materiałów nie było. Każdy musiał robić sam, tak ta baza je po prostu bardzo wielką i Bóg zapłać za to wam wszyscy szkolne. Mam nadzieję, że to są przedy. Życzę wam dobry robot. Bóg zapłać.